Qulimiguullit ima ittut 2021-mili atulermatali teknikkikkut ajoquteqartarnerat pissutigalugu timmisartuussinissamut pilersaarutit sisamaqarterutaat teknikkimik peqquteqartumik taamaatiinnartariaqartarsimapput. 2021-mi, 2022-mi, 2023-milu EC5-it ukiumut aallarfissaat agguaqatigiissillugit 945 teknikkimik peqquteqartumik taamaatinneqarput. Sisamanngorneruvoq oktoberip pingajuat, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulimiguullit ima ittut 2021-mi atulermatali teknikkikkut ajoquteqartarnerat pissutigalugu angallassinissaagaluit kinguaattoortarnerat nutaarsiassaanngilaq. Kisitsisillu nutaat takutippaat qulimiguullit taakkua atulerneriniit timmisartuussinissamut pilersaarutit sisamaqarterutaat teknikkimik peqquteqartumik taamaatiinnartariaqarsimasut. Qulimiguullit H155-it aamma EC5-imik taaguuteqartinneqartut 2021-mi atorneqalermatali teknikkimik peqquteqartumik aallarfissaat ukiumut agguaqatigiissillugu 945 taamaatiinnartariaqarsimapput. Inatsisartuni ilaasortaq Anders Olsen paragraf 37 najoqqutaralugu Naalakkersuisunut apeqquteqarmat attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen taama akivoq. 2021-mi, 2022-mi, 2023-milu EC5-it ukiumut aallarfissaat agguaqatigiissillugit 945 teknikkimik peqquteqartumik taamaatinneqarput. Piffissami taakkunani agguaqatigiissillugit 3977-eriarlutik timmisimapput. Attaveqaasersuutinut naalakkersuisup Hans Peter Poulsenip partiiaqatiminut Anders Olsenimut akissuteqarnermini kisitsisit Air Greenlandimeersut tunngavigai. Taamaatitsinerpassuarnilu tunngavilersuutit arlaqarput. Taamaatitsinerni taakkunannga 50-imiit 60 procentinut timmisartup nutaap atorneqalerneranik kiisalu piffissap atuutilerfiusup nalaani kingoraartissanik pisariaqartinneqartunik pissarsissoqarsinnaasimannginneranik pissuteqarpoq. Corona peqqutigalugu nunarsuarmi kingoraartissanik amigaateqartoqarmat peqqutaasunut ilanngunneqassaaq. Tamatuma saniatigut pilotit timmisartunut taakkununnga sungiusarsimasut amigaataapput. Aalajangertoqanngilaq. Taanna 2022-mi attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Erik Jensen qulimiguullit pineqartut angalanissanik taamaatitsiinnartarnerat pillugu Air Greenlandimut kaammattuuteqarpoq. Issuaaneq aallartippoq. Sila qanoq iliuuseqarfigisinnaanngilarput, kisianni atortorissaarutit peqqutaallutik angalanissaat taamaatiinnarneqartarnerat minnerpaaffissaminniittariaqarpoq, Erik Jensen taamani oqarpoq. Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen ajornartorsiutit aaqqinneqarnissaanik aamma arlaleriarluni kaammattuuteqartarpoq. Qulimiguullit nunatsinni angallassissutigissallugit tulluartuunersut Inatsisartuni ilaasortaq Anders Olsen ilanngullugu aperimmat attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq ima akivoq. H155-it isorartunerusumut angalasinnaapput, aamma Bell 212-inut naleqqiullutik 60 procentit tikillugit sukkanerupput. Tamatuma saniatigut H155-it usisinnaanerupput, tamatumalu kingunerisaanik eqaannerusumik sullissisinnaallutik. Naalakkersuisuniit qulimiguullit unammillernartoqarnerat eqqumaffigineqarpoq. Aamma Air Greenland pineqartoq pillugu arlaleriarluni oqaloqatigineqarsimavoq. Qulimiguullit nunatsinni atorneqartut pillugit Naalakkersuisut Air Greenlandimik oqaloqateqarnerat ingerlaqqissasoq attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen Inatsisartuni ilaasortap Anders Olsenip paragraf 37 najoqqutaralugu apeqqutaanut ilanngullugu akissuteqarpoq. Nuummi arnap 82-inik ukiullip peqqarniittumik siorna januaarimi toqutaaneranut tunngatillugu eqqartuussivimmi suliaq sapaatip akunnera una suliarineqarpoq. Inuup sananeqaataanik DNA-mik misissuinerit inerneri ippassaq pingasunngornermi ilaatigut saqqummiunneqarlutik. Peqqarniitsumik toqutsinermut suliaq maani Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi suliarineqarpoq. Angut 22-nik ukiulik toqutsisimasutut pinngitsaaliillunilu atoqatiginnissimasutut kiisalu toqungasup timaanik assuarnartumik ikkatiginnissimasutut unnerluutigineqarpoq. Sumiiffimmi pinerluffiusumi aak, unnerluutigineqartullu qarliisa iluatungaani aak, sumiiffinni pingasuni aamma nassaarineqartut arnap 82-inik ukiullip aarigaa inuup sananeqaataanik DNA-mik misissuinermi ilimanaateqarnerpaatut nalilerneqarpoq. Arnap akuaanit misissugassatut tiguneqartoq unnerluutigineqartup aamma DNA-rissagaa ilimanaateqarnerpaajusoq unnerluussisussaatitaasup eqqartuussivimmi nassuiaatigaa. 22-nik ukiulik pinngitsuunerarpoq eqqartuussivimmili oqaaseqarumanani. Unnerluussisussaatitaasup sakkortunerpaamik pineqaatsissiisoqarnissaa piumasaraa. Tassa piffissami killiligaanngitsumi paarineqartussanngortinneqarnissaa piumasaralugu. Peqqarniitsumik toqutsinermut suliaq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi aqagu naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Aki-Matilda Høegh-Dam Folketingimi ammaanersiornermi kalaallisuinnaq oqalugiarniaruni Folketingimi ilaasortat Aki-Matilda Høegh-Damimut kingorna apeqquteqaateqarsinnaanngitsut Folketingip siulittaasua Søren Gade tusagassiorfinnut nalunaarpoq. Oqaatsit Folketingimi ilaasortanit innuttaasuniillu amerlanerussuteqartunik paasineqarsinnaanngitsut atorlugit isummersortoqarnissaa illersorneqarsinnaanngitsoq siulittaasoqarfik isumaqartoq Folketingip siulittaasuata Søren Gadep oqaatigaa. Siumulli sinnerlugu politikerip pilersaarutini allanngortinnianngilaa. Kalaallisummi oqalugiarniarluni Aki-Matilda Høegh-Damip KNR-imut oqaatigaa. Innuttaasut kalaallisut oqaasillit Folketingimi oqallinnermut malinnaasinnaaniassammata nutserisoqalertariaqartoq kalaallisuinnaq oqalugiarnerminut ilaatigut tunngavilersuutigaa. Atlantikup avannaanit Folketingimut ilaasortat oqaatsit marluk atorlugit oqalugiassappata tamanna pisarissersuutaannaasoq Aki-Matilda Høegh-Dam aamma isumaqarpoq. Nunani allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Israelip Libanonimut saassussiniaqattaarnerata kinguneri takusaqarfigissagatsigit. Israelip Libanonimi sumiiffiit assigiinngitsut 200 ullup unnuallu kingulliup ingerlanerani saassussimavai. Sumiiffiit pineqartut islamisiortunit Hizbollameersunit aqunneqartut oqaatigineqarpoq. Hizbollameersut 60-it missaat saassussinermi toqutaasimapput. Israelip illersornissaqarfia taama nalunaaruteqarpoq. Israelimi aviisi Haaretz taama allaaserisaqarpoq. Libanonip Israelillu killeqarfiata nalaani siorna oktoberip ulluisa arfineq-pingajuanniilli ullut tamangajaasa saassussisoqartarpoq. Tamaani sapaatit akunnerisa kingulliit ingerlaneranni najummassimanartoqarnerulersimavoq silaannakkullu saassussinerit imaaginnavissimallutik. Hizbollap qullersaa Hassan Nasrallah saassussinerit taakku ilaanni toqutaavoq. Pissutsit marlunngornermut unnuaani najummassimaarnarnerulerput Israelimi sakkutuuni Libanonimut tassani isaatippai. Melodi Grand Prixmi erinarsorlutik unammilillaraangata malinnaavigilluartarsimassavatit. Nunatsinni Issittormiut erinarsorlutik unammiuaarnissaat Pan Arctic Vision Katuami arfininngorpat tulliani pisussaq qallimmat piareersarnerit naammassiartuaarneqarput. Taava skærmilersussooq uani sinaani. Taava Pan Arctic Vision Norgep avannaani siorna unammissutigineqaqqaarmat Nuummeersut nuia ajugaammata aaqqissuussaq nunatsinni ukioq manna pisussanngorpoq. Piariiliippugut, piareersarnerit ingerlalluartorujussuunikuupput, suleqatigut ataatsimeeqatigiillattaasarnikuuagut, taava ullumikkut aamma ataatsimeersuarneq, immaqa ataatsimiinneq pingaarnerpaaq ullumikkut pisussaassooq, taava aaqqissugassat kingulliit tassani aalajangerneqartussaasallutik. Pan Arctic Visionip siorna unammissutigineqaqqaareernerata kinguninngua piareersarnerit aallartereerneqarnikuusut maanna pisussaq qallimmat naammassiartuaarneqarput. Scene kusassarnera taanna piareersarneqareernikuuvoq, tassami titartarneqareernikuuvoq, Lisbeth Carlina eqqumiitsuliortoq tassani peqataalluni scenep isikkussaa inissinnikuuaa. Taava taamaallaat teknikkip tungaatigut atortorissaarutit inissisimaffissaat taakku kiserngorutipajaarput. Tullinnguuttut qamani backstagemi utaqqisassapput. Aaqqissuussassaq angimmat siullermeerutaammallu aamma pissanganartortaqarpoq. Pissanganassooq taanna ila nipilersortussat qulit taarseraqattaarnissaat scenemi. Teknikertagut ulapittussaassapput aallakaatitsinerup iluani. Issittormiut nunanit assigiinngitsuneersut sapaatip akunnerata naanerani tikerallattaalissapput. Kulturillu assigiinngitsut unnummi unammiffiusussami tusarnaagassaajumaarput. Tassa genret assigiinngitsorujussuussaassapput, nipilersoriaatsit sakkortuuninngaanniit sallaatsut, soorlu poppit, kisianni aamma akornanniitarumaarput rappertut. Tassa siammasittorujussuugimaarput nipilersortussat genrelu assigiinngitsuusussaallutik. Pan Arctic Vision Issittormiut imminnut atanerulernissaat siunertaralugu aallartinneqarpoq. Taamatut ila eqqarsartoqarsinnaavoq nunat issittut imminnut eqillutik, nuannisaqatigiillutik, nipilersoqatigiillutik. Unammineruvoq kisianni aamma suleqatigiinneruvoq, ataatsimut takutitsineq, Issittumi nipilersortartut nukii imaluunniit piginnaasai takutinnissaat. Unamminerlu nunatsinnut sunniuteqassangatinneqarpoq. Tassa neriunnartorujussuuvoq soorunami arlaatigut sunniuteqarumaartoq. Tassami qanoq toqqaannartumik aallakaatinneqartussaassagami. Taamaalilluni nunarput aamma nittarsaaneqarnissaa ilimanarluarsinnaavoq, nunarput nuannersumik takutinneqarnissaa taanna qularnanngilaq. Pan Arctic Vision. Pan Arctic Vision oktoberip 12-aani toqqaannartumik KNR TV-kkut Katuamiit aallakaatinneqassaaq. Taama naggasiuteqarluta silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat qilanaartuutigilaarsinnaavarput Illeq aallakaatinneqalermat imarisai oqaluttuarinngikkaluarlugit. Isiginnaarluarisiuk ullorsiorluarisilu.